selamat siang teman. Perkenalkan nama saya Elsa Nadia dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana etika cara batuk yang benar. Pada saat batuk atau bersin akan terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari melalui udara maupun cairan dan dalam tubuh kami yang dapat menular pada orang lain. Cara mencegahnya yaitu menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, pakai tisu atau sarung tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Caranya seperti ini. Jika sudah selesai, buang tisu ke tempat sampah. Cara yang kedua, menggunakan lengan dengan bagian dalam. Cara yang ketiga, menggunakan masker saat batuk atau bersin. Dengan cara seperti ini. Dipakai, jangan lupa buang. Tahap yang terakhir, ingat, jangan lupa mencuci tanganmu di air mengalir menggunakan sabun. Terima kasih Bu, terima kasih teman.